Introducing Garo 4G FF. Gipin gita nama nokdango atchigenchim ong·ode, haida angaba class 12, 11 ong·pagenchim. Indiba angara kangal nokdango atchiani a·selosa class 5, class 6 ong·e poraina gita nangaia. Na·simang chingni class 5, class 6 ong·ana chonnikpanabe. Na·song seng·giparangde, chinga ching gita poraiagrigiparangode, chonnike, onnike ra·ani ong·ja. जिंदगी की ये